asjade internet ehk IoT aitab meil säästa energiat targas majas, juhtida paremini tootmist, luua autonoomseid sõidukeid, jälgida inimeste tervist. Hinnanguliselt on lähiaastail maailmas üle 20 miljardi võrkuühendatud asjade interneti seadme, mis omavad kolossaalsed mõju tervele inimühiskonnale. Ja need nutikad seadmed muutuvad järjest targemaks. Kui varem kogusid asjade interneti seadmed andmeid, mille töötlemine toimus eemal serveriparkides, praegu suudavad IoT seadmed andmeid töödelda koha peal, mis muudab süsteemi töökindlamaks, kiiremaks ja energiasäästlikumaks. Just sellega me siin tegelemegi. Tallinna Tehnikaülikooli intelligentsete asjade interneti uurimisgrupp muudab seadmed targemaks. Toome ühe näite. Siin muudetakse targa linna keskkonna monitooringu sensoreid selviisil nutikamaks, et andmeid edastatakse ainult siis, kui tuvastatakse ohtlikul määral saastunud õhk või liiga kõrge müratase. Nii kulutatakse vähem energiat andmeedastusele ja väheneb vajadus haruldaste materjalide kasutamise järele. Sellised nutikad, kuid soodsad ja lihtsalt paigaldatavad sensorid suudavad ennustada lähenevaid tõrkeid tööstusseadmetes ja sel viisil vähendada masinate hoolduse remondikulusid. 5G mobiilside tehnoloogia pakub lahendusi isejuhtivatele sõidukitele. Mobiilsed tugijaamad muutuvad intelligentseteks sõlmedeks, mis lisaks andmevahetusele ka töötlevad andmeid, näiteks videosignaale, mis võimaldab teha kiiresti kollektiivseid juhtimisotsuseid. Kohapeal andmete töötlemine on oluline droonide liikumise koordineerimisel või võimaldab luua droonidest mobiilside baasjaamu. Tallinna Tehnikaülikooli koordineerimisel teostatakse üle-euroopalist innovatsiooniprojekti 5G Timber. Selle raames piloteeritakse intelligentsete mobiilside tugijaamade kasutamist pildituvastuseks, töötajate ohutuse tagamiseks, liitreaalsuse kasutamiseks ja seda kõike puidutööstuses. Oluline interneti ühendatud seadmete puhul on küberturvalisus. Seda nii tööstuslahenduste kui ka tavakasutajate nutiseadmete puhul. Kui tööstuse puhul on oluline töökindluse tagamine, siis interneti ühendatud nutividinaid võib väga hästi kasutada ohtlike rünnete läbiviimisel. Intelligentsete asjade interneti projektis tegeletakse andmeliikluse analüüsiga seadmetes, mis aitab ründeid avastada ja ennetada kohapeal masinaõpet kasutades. Mõistagi on asjade interneti eriti tarkade asjade interneti valdkond üsna keerukas, sest tuleb lahendada probleeme, mis on seotud nii raadiosidega, energiasäästuga kui ka väga spetsiifiliste ja keeruliste tarkvara arendustega. Intelligentsete asjade interneti töörühmal on kogemused kõigis neist valdkondades ja vajadusel võimekus kaasata nii akadeemilist kompetentsi kui ka ettevõtteid. Ikka selleks, et interneti ühendatud seadmeid veelgi nutikamaks muuta.